Nan dam ṭha hna maw? May ni 17, 17 May zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl hi pakhatnak ah Matupi mipi, Matupi ram ah Matupi khua chung an kir ngam lo, Matupi khua chung an kir lam ngam lo timi kha thawngpang kan theih. Zeiruang dah an lam ngam lo timi kha sullam um i Rakhan AA le Kalay CB control area si caah thil a cangmi a um. Mah thil a cangmi kha nizaan ah ka chim dih i tuzing mipi sinah ka van langhter lai. Cun a pahnihnak ah Palewa lei ah Kalay timi Chinland Council ralkap CNA pawl AA le a no le pawl nih an ra bawm hna timi kha thawng an ka thanh i thawng rak kan thanh piak tiang ka ti caah khan amah le nih request an ka tuah caah khan ka van thanmi a si maw ka van thanh te lai. Cun a pahnihnak ah American um Myanmar Myanmar Kawlram mi hna nih Onthawen khua sianginn le sianginn i sac bomb thlakmi ruangah duhlonak an langhter timi ka thawngpang kan thei. Zeiruang dah mah tihin ka van langhter ti ah biapi te tak ma si ka van chim te lai tanglei ah. Cun a pathumnak ah lihnin ruang i mipi innlo rawkmi sakremnak sakrem ṭhannak ding caah Salai Joshua Van nih Khe Sing 500 leng bawmhnak pek ṭhan timi ka thawng kan theih i Joshua Van cu Honda si Chin Chin boxer si. Thil sining tanglei ka va zoh ti lai. US US fighter pakhat mino pakhat a si i Laipa bak si. Amah bantuk thil a tuahmi hi kanmah Chinmi chungah an um theng lo. Thil sining tanglei ka van langhter te lai cun a palinak ah Chong U peng ah sac nih hriamngan a kah i phungki pakhat tel in tualchung mi paruk an nunnak a liam ṭhan timi kha thawng kan theih i ka cun thawngpang chia ngai a si. A tanglei kan van langhter ti lai cun a panganak ah KNLA le ṭangṭi phu nih Hnap An pengkomh um Mowilu sac sakhan an lak timi kha thawngpang ṭha kan thei ṭhan hawi. Ka panganak si ti lai cun a paruknak ah Mobi peng kahdohnak ah sac ralkap 23 an thi, minung 16 mipi sinah an i fawnh, minung pathum an tlaih hna timi kha thawngpang ṭha taktak kan theih hoi. Tuzing he tu thawngpang ṭha he thawngpang chia lo thawngpang chia deuh he ka van tel ti lai i a ngei tu mipi ra theih ra theih ra thiam tiang law. Tuzing kan ruah dingmi hi point ruk si lai i point ruk ah pakhat hnu pakhat tu kan kan kal hna lai. Cheukhat nih na thawng than a sau deuh an ka ti nang ka ti tawn. Keimah nih ka duh lo kei nih cathu tein chim khi ka duh asinain thawngpang tete kha a tam ve caan a um caah khan mipi sinah langhter a herhmi le mipi nih theih a herhmi thawngpang tete a si caah khan a dihlak ka van langhter tawnmi a si caah a ngaihzia tu rak ka thiampiak u law sau deuh tu ngaih khawh rak i zuam te timi kha sawmchih ka van duh hna. Okay, Pathian thawng in kan dam hna. Ke zong nan hmai ah Pathian thawng in kaa lang kho. Ka chim bantuk in thawng ka chim tikah CB ṭan hlei um lo, CC ṭan hlei um lo. A palmi paoh kha mipi sinah ka langhter ko hna ka cu. Thup awk ṭhami le ka thup, thup awk ṭha lomi cu langhter thlu hmasa ko. Zei si paoh ah ngaihzia tu rak ka thiampiak timi kha biahmat ṭhi chimchih ka van duh i. Cun van nawl chap ka duh rihmi cu zing chun zanlei Laiholh tein thawng ka chim peng. Thawngpang thei peng na duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe na tuah ve. Subscribe na tuah ahcun nang nih thawngpang kawl hau ti lo. Thawngpang ka chimmi YouTube ah ka chia bak in na phone notification a lut lai i voikhat te lawng khin na hmet lai i thawngpang na ngeih khawh peng ve lai timi kha sawmchih ka van duh hna i cun Laiholh zong ka chambau ngai caah khan ka Laiholh he a ngei zia tu rak ka thiam piak te timi kan nawl chit hna. Okay, a si ahcun guys, thawngpang pakhatnak ka lut hna lai. Matupi mipi an kir ngam lo, kan kir ngam lo tiin khan nizaan ah amah lei nih thawng rak ka thanh. Zeiruang dah nan kir ngam lo timi ka hal hna tikah tulio cu CC supporter le CB le AA supporter a dirkamtu phu phu hnih in kan nan um hna. Chin kan dothlennak ah hin phu hnih tiah nan um hna. Phu kha cu CC supporter, CC dirkamtu nan si. Chinland Council, Chinland cozah dirkamtu nan si. Phu kha cu Rakhan AA, Chindamia le atu pengtlang hriamtlai phu Chin Brotherhood phu ruk a dirpimi an um. Chinland Council khi phu 18 leng an si i Chin Brotherhood hi phu ruk te lawng an si. Team ruk an si. Mah phu hnih an ṭhen. Atu ah Matupi khua chungah a ummi khi minung an tlawmte lawng tlawmte lawng an um mipi civil minung AA ralkap le CB khi an tam deuh. Zeiruang ah dah khuachung ah cun nan luh ngam lo ti ahcun khuachung kan luh ahcun AA nih biakam AA le CB nih biakamnak kan tuahter an ti. Zei bantuk biakamnak dah na tuahter hna ti ahcun kanmah na kan dirkamh i na kan support lawng ah Matupi khuachung ah um khawhnak nawl an ngei tiah a kan ti tiah an ti. A sia te nan inn ah nan lo te tiah tiin ka hal hna. Kan inn Matupi lei hi bom an thlak lengmang caah bom an thlak lengmang caah kan inn le kan lo a rawk hna ma tiah a lang in kan va zoh tawn. A lang zoh caan kan san ko an ti. Tahchunhnak kan kal i kan lu le kha kan min an ṭial i nazi chung ram nan um lai timi a kan hal. A kan hal hnu ah kan inn le kan lo kan va zoh i kan zoh khawh tlawmpal ah kan kir colh tiah an chim. Khika dah nan um ne tiah a herhnak hmun ah ramdang hna kan um ko tiah an ti. An umnak hmun kha chim awk ṭha lo caah khan Matupi khua chungah cu lo se kan nih CC dirkamtu le CC supporter cu um awk kan ṭha lo tiah khan ka sinah an chim. Ziah mah bantuk cu zeibantuk mah bantuk thil a um cu a poi ngaingai i lamdang hna kawl awk ṭha lo maw ka van ti hna tikah lamdang kawl awk a ṭha hrimhrim lo. A ruang cu Chin Brotherhood le i kan dirkamh hna lo i kan support hna lo ahcun an um an control area umnak nawl a kan pek lo i um khawh a si lo. Cun kan um zongah tahchun ah va um hmanh sila Matupi khua chungah dawr ti pawl ah thil cawk awk a ngah thil cawk a ngah lo. Cu lawng si loin Matupi khua chungah CBS pawt lomi le AS pawt lomi cu dawr chungah thil cawk a ngah lo i dawr zong tuah kan ngah lo. Kanmah tein zeihmanh i tawlrel khawhmi kan ngei lo. Anmah kan dirkamh hna lawngah khin zeipaoh tuah ngah ti khan an ka leh. Mah thawngpang ka theih tikah ka ngaih a chia ngaingai. Zeiruang dah ti ahcun mipi caah hriam kan tlaih. Mipi caah dothlennak kan kalpi kan ti lio ah hin bantuk hin nang cu CC supporter na si, nang cu CB supporter na si ti phun in khuachung hmanh ah anmah khua le ram hmanh ah umter sian hna lo i dawr tuah hei ti mah mah eiding tirawl hmanh ṭha tein a kawlter kho lo. Cu lawng si loin khuachung kan um tikah lo kan kal te pawn ah CB supporter mi cu CB supporter lomi CC supporter CC a dirkamtu hna cu namtong hei ti. Meithal Lai meithal ti pawl ken a kan sen lo i lo ah kan kal lai zeihmanh tuah khawh tuah awk a ṭhat lo caah khua tu kan chuah tak i Matupi khuakam hrawng ah kan i dor i tikhan kan lo le kan ei ding tirawl kha kan zohkhenh i kanmah tein kan kan cawlcang kan i tawlrel timi kha thawng ka thanh ni a si. Mah kong ka theih tiah ka ngaihchia ngaingai. Mah miphun cu mah tu zawnruahnak a ngeimi Chin hriamtlai phu le Chinram ah Chin mipi caah dothlennak ka kalpi a ti vemi hna nih mah tu thil ṭhalo ngaingai le ruahnak ṭhalo an ngeimi cu lung a nuam lo ngaingai timi kha tuzaan chimchih ka van duh. A pahnihnak ah atu hin Chinland cozah chungin CC ralkap kan ti lai cu CNA pawl Matupi le hiti Paletwa lei ah kal an i timmi kong he pehtlai in AA le a no le pawl CB nih an rak bawm hna timi kha thawng ka thanh. Keimah nih hin ka mit in ka hmuhmi si lo i ka hna in ka theimi lawng si cang ka kuat i thawra kan thanh piak ti law zangfah tein ti amah Paletwa lei i nih khan nizaan ah caan rak ka kuat. Zei bantuk ca dah ka kuat ti ahcun CC, CC le CC ralkap pawl Paletwa lei ah kal na timmi le Kalay i tlawn na timmi kha AA le a no le pawl CB nih an theih caah dalan nih thawngpang pek hna caan rak bawh hna. Cucaah CC lei si hna seh, cu CC ralkap hna zong fimkhur tein an um a hau i ralring tein kal a hau timi kha piang ka cahmi si. Mah kong he pehtlai zeidah chim ka van duh timi cu kannih cu meo hlan do ding hriam kan tlaih tiah khin a pal lo. Cun Chin Brotherhood le AA pawl zei ka ti lai an kal duhnak hmun paoh an kal kho dih. Chinland Council, Chinland Council ralkap control area le lam vialte le kei vialte an zul kho dih. Nain Chinland Council ralkap pawl cu CC, CB control area le CC control area lam pawl zul le kei pawl cross a ngah lo timi thawng kan theih. Lungthin a fak ngai. Van tuak kong la Falam kahdoh lio zongah khan AA le CB, Mindat, CDF Mindat pawl an rak kai lio kha CC ralkap nih an thei ko, an kham bak hna lo. Ah, myo hlan do mi Japan si cu kal ko hna seh tiin lam vialte an sul dih hna. CC, CC kei dawh kei in dawn lu ko cu ka thei dih ko. Zeidah chim ka zeidah chim ka van duh ti ahcun CC nih cun a ṭhatnak in khua an khan i an tuaktan lio ah mah bantukin CB le AA nih Khualtlawn aa timi CC ralkap CNA lam an rak kham hna timi thawngpang theih cu lungthin a nuam lo taktak. Ngaktu lungthin le ruahnak ṭhalo hi Chinram i a tlau khawhnak ding caah Chinland Council nih hin biatak te rian a ṭuan cuahmah lio a si i Chinland Council nih a ti ni ahcun AA ti pawl cu Chin dami an si, ZRA ti pawl cu Chin dami an si. Cun Min Aung Hlaing he a ṭangṭi ZRA sin ah si cun AA he a ṭangṭi. pawl hi cu Chin timi an si, Chin mipi cu harnak petu an si tiin khan an ti ve i Min Aung Hlaing hna an van tei hnu ah khi cun annih pawl lu lak khi cu an thai te ko hna lai ruang cu an ram taktak a si lomi hmun ah van umter hna le hmunhma lakter kha cu a si kho lo. Atu lawlaw si kha cu Min Aung Hlaing doh ding kan ngei rih caah e dopa Min Aung Hlaing dopa zeidah re dopa a si kho lo. Ralkap thazaang zong nih a chei thlu lo, hriamnam zong kha pam. Min Aung Hlaing tu khan tei hnu ah khan thil dang khan kalpi ti la tiah ka ruah i zei si paoh ah thlacamtu bawm hna usih law pakhat le pakhat theihthiamnak an ngei i cun CB le A zong nih Chin mipi dawtnak lungthin he Chinram ah an cawlcang i khuachung ah umter an sian lomi hna le dawr atu an sian lomi hna le lokal an sian lomi hna zong lokal an sian hna i dawrtu hna an san khawhnak hnga ding ca thlacam ṭang hna usih timi ka chim ka van duh i nizaan zong kha ka chim cang bantuk Rakhine i ni pastor pa an vuak i khi ka zawn an hnaruk pawl zong khi a kiak tiah thawngpang kan thei i atu tiang dam kho lo. April ni 17 a cang cangmi atu tiang a dam kho lo. Hman i ti pawl zong kha The Chinland Information zong ka van post kha. Hi bantuk in kan Chinram ah AA an cawlcangmi hmuh tikah lungthin cu a fak taktak timi kha chimchih kan duh i AA a ṭhawl khotu ding le a ram a kirter khotu ding cu CC si loin Chin Brotherhood le Chin Brotherhood supporter nan si timi zong kha tuzing ah chimchih ka van duh. Mah thil ka langhtermi hi CB supporter le CC CB ka fuat caah si lo. CB nih kan Pathian an timi AA a tuahsernak le a sining tu kha Chin mipi nih thei ung law hngal u. CB supporter zong nih hin tluk AA hi a sual. Kan pastor tiang ma kan vuak piak, kan Chin tiang ma kan tlaihhrem piak cang, kan biakinn tiang ma drone a kan thlak piak cang timi kha kan lungthin ah thei hna usih, hngal hna usih law Chin dami a pe si ko hen timi lungthin kan thei i Chin dami a kan thattu le a kan vuaktu, a kan tlaihhremtu kan he kan ṭan ahcun amah kan dirkamh ahcun amah he kan i dannak um ṭung lo, amah bantuk pei kan si ko cu timi zong kha kan i fian khawhnak ding caah ka vun langhtermi a si. Fuatnak pakhat hmanh aa tel lo timi kha van chim si ka duhmi a si. A si ahcun a pahnihnak kan lut hna lai. Pahnihnak cu American um Myanmar mi hna nih Ottawa khua sianginn i sac bomb thlakmi ruangah duhlonak an langhter timi ka thawng kan theih. American ummi Chin Myanmar mipi nih duhlonak an langhter. A tanglei thil sining ka van langhter hmasa lai, ka langhter hnu ah khan keimah nih ka van bet te lai. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih Tabayin peng Ottaway khua sianginn i bomb an thlakmi kong ah American um Myanmar rammi hna nih duhlonak an langhter tiah theih a si. US caan in May ni 15 chun ah American ram Washington DC khuapi ah a ummi Myanmar ram Myanmar Embassy hmai le Taluk Ambassador umnak inn hmai ah sac ralkap nih Ottaway khua sianginn i bomb a thlakmi kong ah Myanmar ram kong Myanmar ram kong i a cawlcangmi Myanmar rammi hna nih an duhlonak an langhter tiah Connect Connect Burma nih a langhter. A luancia May ni 12 ah Shan ramṭhen Tabayin peng Ottaway khua sianginn ah sac ralkap nih a ruang um loin raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah siang cachim pahnih le siang cachim 22 tiang an dihlak fawn. Minung 24 an nunnak a liam i minung 40 hrawng nih hliamhma an tuar tiah Tabayin peng mipi ukhruai phu nih an an thanh. Eka zawn he zeidah ka van chim duh ti ahcun an Chinmi le Kawlram mipi hin kan lung a rual ngaingai. Cheukhat cu cheukhat Chinmi chung zong kan i tel. Kei cu ram thumnak kum cang ko teh Kawlram kong ah zeidah ka san ti, Chinram kong ah zeidah ka san ti timi ruahnak a ngeimi tampi kan um lio ah cheukhat nih cu an umnak hmun ah ka ram, ka ram le ka mipi zeitluk dah an tuar timi kha an theih i an si khawh tangka an thawh hlei tangka an thawh lawng si loin an si khawh tawk tein sanda an piah i an si khawh tawk tein Kawlram a chiatnak le Min Aung Hlaing thil ṭhalo tuahmi le Chin mipi si hna usih Kawlram mipi kan temtuarnak kha miphun dang cozah sinah an langhter i a kan dirkammi dantatnak Min Aung Hlaing cung a tlun khawhnak ding caah tian rian an ṭuan cuahmah lio a si. Hi tluk in midang nih Kawlram ramdang um cangmi nih buainak khi Kawlram ca an si khawh tawk an ṭuan lio ah atu lio ah online chung cu cakah CB supporter CC supporter soiselnak tete a tam. Cu lawng si lo pakhat le pakhat i mualphonak le soiselnak lawng te si. Kan ningzak ngaingai ka si atu lio kan dirhmun Chin mipi mu. Ningzak ngaingai si. Ṭha tein khua kan ruah caan ah cu cang. Ṭanmi cu ngei phung si ko. Ṭanmi kan ngeih tik zongah kan ṭanmi an si ah kan ṭanmi an si ah thil ṭhalo thil dik lo Chinram an tuah i nu hna an tlaihhrem pastor hna vuk an hmang ahcun ṭha tein cawnpiak in chim ding an si. An palhnak kan hrawmpi hna, an ṭhatnak zong kan hrawmpi hna ca phung si lo kha bantuk kha. Hmailei ah kanmah le kanmah lam kan i phih si. Nangmah le nangmah naa dawt i na ram le na miphun na dawt hna cu mah tu thil ṭhalo tuahtu kha cu stop ti ding an si. Dai, ngol ti ding an si. An palnak zong a dirpi hna, an ṭhatnak zong a dirpi hna kha amah bantuk an si ve timi kha atu tiang van langhter chih ka duh i ka bia hna he caan ah cakei ca fak pah tawn ruang cu Chinram ka dawt, mipi ka dawt hna. Midang bantuk in velhle ka thiam lo, midang mi hmai zoh ka thiam lo, a sining mi thil ka langhter caah khan nang ka theithiam pah la tiah ka ruah. Cucaah hin tluk in ram thumnak um cangmi, US ram tiang hmanh ah um cangmi Chin mipi le Kawlram mipi nih ram le miphun ca tiang si khawh tawk te miphun dang hmai ah sanda tiang pia lio ah kannih nih kanmah le kanmah kan i fua i dami hna kan ṭanmi hin cu ngol hna usih timi ka tu chimchih ka van duhmi a si. A si ahcun pathumnak kan lut hna lai i lihninh Lihninh ruang i mipi innlo rawkmi sakrem ṭhannak ding caah Salai Joshua Van nih khe sing 500 leng bawmhnak pek ṭhan timi thawng kan theih. Joshua Van upat, upat awk ngaingai a tlak. Thisen chuah in taksa fak dihlak in GFCI thong i teinak a hmumi chaw le va in mipi sinah mipi ca bawmhnak a pek. Zeitin, zeitindah thil sining si tim kha tanglei ka van lanter tuah lai. Lihninh ruang i kokek pucim hartongmi mipi hna innlo rawkmi sakrem ṭhannak ding caah tiin UFC fighter Chairman Nau Salai Van Joshua The Fearless Van nih khe sing 500 leng bawmhnak a pek ṭhan tiah theih a si. UFC fighter Chairman Nau Salai Joshua Van le amah thazaang a petu hna phone nih Lihninh ruang i hartongmi mipi hna innlo rawkmi sakrem ṭhannak ding ca tiin Chinland Foundation sinah khe 500 le 53612254 bawmhnak an pek ṭhan mi cungah kan lung a lawm tuk hringhran. Lihninh harnak lihninnak a chuak ka zongah khan hartongmi mipi hna chanchuah rian rianṭuannak ding caah Salai Joshua Van nih khe sing 100 a ra hlut cang. Myanmar ram a dawtu Salai Joshua Van cu Pathian nih thluachuah pe chin ko seh tiah Chinland Foundation Chairman Thong Tha Thang nih nihin May ni 16 ah a Facebook cahmai ah a langhter. Salai Joshua Van Joshua, Joshua The Fearless Van cu kum 23 a si i UFC ah voi sarih a cel cang i voi ruk teinak a hmuh voikhat a sung. UFC nih an langhter ni ah Salai Joshua Van hi voi thum tiang pehzulh i teinak a hmuh caah ranking number number 14 nak a phan cang. Cu pinah zang lengtecelnak i voi 15 a cel chungah voi 13 teinak a hmu i voi hnih a sung tiah theih a si. Joshua Van he tu ah respect ka pek ngai. Kan Chinmi tampi mirum tampi nih kan ram kong ah kan hna kan i chiat lio ah anih cu thisen le vei nunnak thap bak in UFC ai thong lio ah teinak a hmumi chaw in kan ram le kan miphun ca tiin a ram le miphun har aa tongmi kong he pehtlai in a hna a chet lo i a mit a khar lo i a ngeihchun chaw le vai a kan dirpi i a kan zohkhenhmi zoh tikah mi sawsawh a si lo timi cu a fiang. Cu lawng si lo i a thil tuahsernak zong hi hmailei ah sawsawh si ti lai lo. Pathian nih thluachuah lai i mah hinnak hin teinak a hmu lai i thlacam piaktu zong an tam chinchin lai tiah ka hmuh. Joshua van nun hin i cawng cio hna i cawn cio hna usih law teinak kan hmuhmi le kan ngeihmi chawva hi atu lio ah kan ram le kan miphun dirkam caan le sersiam caan a si bantukin chua cio hna usih law dirkam cio hna usih timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. Okay, anyway, Joshua Joshua Van the fearless the fearless Van, God bless you. God bless you timi kha tuzing ah van chim chih ka duh ve mi a si. Ka bia ma hna nih a ngai ve sual ahcun rak ngai ve ngai lo sile a pawi lo kha cu a cungah upatnak ka pek timi kha van langhter chih ka duh. Okay, si cu palinak ah kan kan lut ṭhan hna lai i a palinak he thawngchia ngaingai si. Zeidah a si tiah cun Chong U peng ah sac nih hriamngan an kah i phungki pakhat tel in tualchung mi paruk an nunnak a liam timi kha thawng kan theih ṭhan. Ngaihchia ngaingai si. Sachia Min Aung Hlaing nih cunglei in kahdohnak tuah pengmi ruangah mipi nunnak a liammi tampi an um cang caah thil sining zeidah a tanglei si timi ka van zoh kan zoh kan zoh tuah hna lai. Sehang ramṭhen Chong U peng Narlon khua ah sac ralkap nih hriamngan in kahdohnak an tuah ruangah phungki pakhat tel in tualchung mi paruk an nunnak a liam ko. Tualchung mi nih an chim. Nizan May ni 15 zan suimilam 8 le 30 tluk ah khan sac ralkap nih kamhnih karlak kahdohnak um loin Narlon khua ah hriamngan in kahdohnak an tuah tiah theih a si. Sac ralkap nih An kahmi hriamngan kuan pathum cu minung umnak inn cungah a tla i puahkehnak a chuah caah inn pasarih a kang. Cu pinah phungki pakhat le pa pathum nu pahnih ti an dihlak fawn minung paruk an nunnak a liam. An nunnak liammi hna hi an dihlak in hriamngan kuan nih a khen hna pinah mei nih a kangh hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Atu hi sac ralkap pawl nih a ruah um lo i hriamngan an kah ṭhan lai ti an phang ruangah tualchung mi dihlak cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Eka zawn thawng kan theihmi hi ngaihchia ngai a si. Ka chim tawn bantukin khan Myo Hla nih he atu lio ah Chinram ah siseh Kawlrampi ah siseh mipi umnak sac ralhrang umnak theng ah kahdohnak um lonak hmun sac um ti lonak hmun ah bomb pehzulh a thlak. Nizan tin zong Mindat ah thlak i minung pathum an thi. I chim ko bantuk cu daithlang awk kan ṭha lo. Chinram hi a him rih lo, Kawlram pi zong a him lo caah Laitlang ummi kan si ah, Chinram a ummi kan si ah kan umnak cio in fimkhur tein um kan hau timi ka tuzing ah chimchih ka van duh. Daithlang awk hrimhrim kan ṭha lo. Nun ka duh rih ko ka cu kutke tlamtling te um ka duh ko, hliam ka duh lo nan ti ahcun nan fimkhur a hau. Zeitik ah dah bom a thlak lai ti kan thei lo caah tahchunhnak ah khua pakhat khat ah arṭhi a um. Arṭhi um dih caah arṭhi a pau tawn. Ka Zack fighter rak kai ka chun cun lai Naypyidaw or lai Mandalay or lai Kalaymyo ti pawl len zei ka ti lai Zack fighter pawl rak kai timi kha thawngpang kan thei peng. Mah kong hi pehtlai cheukhat cu thawng kan thei ko nain daithlang te daithlang kan um hna i ah a rak kai peng ko caah kan khua cu thla bala lo kan ram cu thla bala lo timi ruahnak kan ngei tawn. Asinain ruahlopi a thlak tawn i ruahlopi in kahdohnak a tuah tawn caah mipi kan fimkhur taktak hau i kan ralring taktak hau timi kha tuzing ah The Chinland Information YouTube channel nih tuahtak le zawnruahnak he mipi sinah kan van i thanh chih duhmi hna a si. Daithlang awk hrimhrim kan ṭha lo. Atu lio kan dirhmun hi ṭih a nung taktakmi dirhmun ah kan dir caah khan daithlang kan ṭha lo timi chim ka duh. Cun van pe chap ka duhmi cu Min Aung Hlaing nih nizan le tini ah Naypyidaw hmunpi ah sac ralhrang commander le officer pawl telchin meeting a tuahpi hna i zeitindah chim ti ahcun kahdohnak fak chinchin ka kalpi cang lai. Kan sung ciami hmunhma kan lak ṭhan lai tiin biaruahnak a ngei hna. Mah kong he pehtlai in zeidah chim ka va duh ti ahcun Min Aung Hlaing nih biatak tein cawlcang a tim ṭhan cang caah mipi zong biatak tein kan cawlcang a hau ve i biatak tein kan ralring a hau i biatak tein kan fimkhur a hau timi kha tuzing ah chim ka van duh. Mah ka chim ruang hi mipi nan thinphang seh ṭih kan dinak hna si lo. Fimkhur cu a ṭha. Ka chim tawn, Pathian nih minung cu fimnak kan pek. Fimnak kan pekmi chung kha hman thiam a hau. Pathian um ko, Pathian um ko ti ṭung i Pathian a kan pekmi fimnak thluak conscience kan ngeimi kan hman thiam lo i cer bantuk i kan thluak ah a ben sawsawh i a nal sawsawh ahcun sullam a ngei lai lo. Cucaah Pathian pekmi na thluak le na fimnak kha hman zia thiam ve law Pathian lawng ra rin hlah, nangmah nih na ṭuanmi cungah kha Pathian thluachuah an pek lai timi kha tuzing zongah mipi sinah van chim cu ka duhmi a si. Fimkhur te rum cio mu. Okay, si cu panganak le paruknak tang i a van sau pa ko nan kha ngei zia tu lo sau tu rak i zuam la. A panganak cu KNLA ṭangṭi phu nih phan An pengkomh um Mawelu sac sakhan an lak timi thawngpang ṭha kan theih. Cunglei khan thawngpang chia kan theih atu thawngpang ṭha kan van theih ṭhan cang. Thil sining kan van zoh tu hna lai ti. Karen ramkulh Pha-an pengkomh chungah sac ralkap nih umhmun an khuarnak Mawelu sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu hna nih an kah i tlamtling tein an lak khawh ko. Karen National Union KNU nih May ni 16 ah thanh. Nizan ah thanh cangmi si nain tuzing lawng ka chim. Zeiruang cu zanlei lawng khan thanh caah tuzing lawng chim ka chim manh ti lo ti zong ka van langhter mu. An peh chimmi nizan May ni 16 zinglei suimilam panga le cheu tluk ah Phan An pengkomh peng Pengyong peng hrambunh Kalaya 24 in sac ralkap pawl nih umhmun an khuarnak Mawilu sakhan cu KNLA le ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Mawilu sac ralkap sakhan lak kahdohnak ah nak cu KNU Brigade 7 hruainak tang i a ummi Karen National Liberation Army KNLA le Karen National Defense Organization KNDO ṭangṭi phu nih an kalpimi a si tiah Karen National Union KNU nih an thanhmi ah an langhter. Hi kha zawn hi zeidah comment van pek ka duh tiah cun nizan zong nifatin ka chim cang. Nifatin mipi ralkap nih sakhan an lak tharmi le sac ralhrang an tlaihmi le an thahmi le sac ralhrang an sinah a pemi thawng a kan thanh peng. Chim ka van duhmi cu teinak lei hin kan pan cuahmah ko, kan pan cuahmah ko. A lungdong kho dingmi Chin miphun le mipi kan si lo. Teinak lei kan pen hnu ah kan lung a dongh ahcun san cu hlan i kan ralkap kutke a bul cangmi, hliam a tuar cangmi or like tangka kan thaw cangmi maw kum li chung in kan tuahsernak vialte kha a lak i a cang lai. I minung tlamtling kan si ko ahcun tlamtling tein thil hi tuah le law a ṭha caah khan atu lio ah mipi ralkap caah tangka thaw hei ti poah ah a daithlang tete le a lungdongmi tampi kan um. Nan maw lo, nan ba tuk cang. Nan maw lo, nan ba tuk cang. Asinain kan nawl ṭhan kan duh rihmi hna cu keep doing good things timi kha ca kan duh hna. Thil ṭha tuah kha kalpi ung la ngol hlah ung timi kha ca kan duh hna. Nanmah nan ṭhawn lawngah kan ralkap hna an ṭhawng lai. Nanmah nan dar ahcun kan ralkap hna an dar lai caah kan ralkap hna caan tha zong cu nanmah nan si. Kan ralkap hna ral teinak cu nanmah chaw le va le nanmah dirkamnak le support nak kha si caah teinak lei nifatin in thawngpang ṭha kan theih ko mi ah kan lawng dong sual ahcun cu hlan kan tuahser ciami kha sullam ngei lo a cang sual lai timi kha van chim chih ka duh. Okay, a si ahcun a donghnak bik kan lut hna lai ti. A donghnak he thawngpang ṭha si ṭhan. Mobile peng kahdohnak ah sac ralkap 23 an thi, minung 16 mipi sinah an i fonh i minung pathum an tlaih hna timi thawng kan theih. Minung sac ralhrang 23 an thah ṭhan hna i minung mipi sinah 16 an i fonh, pathum an tlaih hna timi thawng kan theih. Thawngpang ṭha taktak si. A tanglei thil sining kan van zoh tu hna lai. Shan ramkulh le Karenni ramri Mobile peng ah rallam a sialmi sac ralkap 600 leng cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i minung 23 an thi. Minung 16 cu mipi sinah an i fon i tualchung hriamtlai phu nih sac ralkap pathum an tlaih hna tiah theih a si. May ni 6 ni thawk in May ni 16 tiang sac ralkap Pyisawṭhi le PNO ralkap 600 leng cu tlanglam lei ti Tilam in tualchung hriamtlai phu nih an ukmi Mobile khuapi lei panh in rallam an sial caah tualchung hriamtlai phu nih ni 10 chung an kham hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap Pyisawṭhi le PNO ralkap 18 hrawng an thi i hliam a pumi an tam caah Mobile khuapi ah luh kho loin an kham khawh hna. Tualchung hriamtlai phu nih kahdohnak i an hmanmi Drone pahnih zong an thlak khawh tiah theih a si. Mobi khuapi lei ah rallam a sialmi sac ralkap pawl le tualchung hriamtlai phu cu May ni 14 ni ah khan an i kap i sac ralkap panga an thi. Pinah hliam a pumi an tam caah Khamaya 422 Battalion sakhan an hnu an tolh. Tangṭi phu nih MA3 meithal pathum, MA1 meithal pakhat le hriamngan dang zeimawzat an lak. Pyusawṭhi 16 cu mipi sinah an i ap. Cu pinah Shan ramkulh Hesin peng nitlaklei Yapu hmunram ah rithaisii a tongmi sac ralkap pathum cu May ni 7 ni ah khan meithal pali he tualchung hriamtlai phu nih an tlaih hna tiah theih a si. Atu zong thawngpang ṭha nan thei ṭhan. Sac ralkap meithal lakpiak hei ti, tlaih hei ti, tha ti, ai ap mi lawngte an si. Thawngpang ṭha le lungte a panh. Sac ralhrang tlaihmi le thami ruangah thawngpang ṭha na ti, na thinlung a chiah ruangah khatim cun na um men lai. Sac ralhrang cu saram lungthin nak in chia deuh a kengmi an si. Cucaah sac ralkap an thi cu kan caah vanṭhat si. Baibal ah na ral va do, va daw timi bia a chuak. Na ral va daw timi khi atu than timtu na ral khi ti duhnak si lo cu. An fuatu, an rem lotu pawl khi daw ti duhnak hna si. Thah an tim ko mi cu Zeikatila ka tha ko seh ti i ven zeikatila i thater awk ṭha lo. Pathian nih a fale sullam ngei lo thi a kan duh lo. Pathian nih kanmah te i ven khawhnak di defense a kan pek. Mah defense zeidah a si conscience, thil ruah khawhnak. What is good and what is bad timi ruat khawhnak a kan pek. Thil ṭha zeidah a si, thil ṭhalo zeidah a si ti. Khoika zawn te dah defense kai tuah lai timi Pathian nih thluak kan pek caah khan sac ralhrang thi cu kanmah caah thil ṭha tuah a si ko timi kha chim ka van duh. Israel miphun zoh u, Kanaan ram an phan khawhnak dingah lampi ah an ral pawl an tha thlum an nawn thlum hna. Pathian a kammi ram an phan khawhnak dingah le Kanaan ram an lam khawhnak dingah cun an ral an tha i an tei hau. Cu ve bantuk Chin mipi nih Chin ram ah teinak kan hmuh khawhnak dingah le federal democracy kan hmuh ṭhan khawhnak dingah cun kan ral kan tei ve a hau i kan ral kan tei lawngah federal democracy timi a chuak lai timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. Atu lio kan dirhmun ah ZRA Min Aung Hlaing ralkap a ṭanmi tete hna kan um rih. Mah bantuk pawl kha Chinram damiah le Chin virus an timi an si timi kha chim chih ka duh. Okay, tuzing kan ruah khomi cu mah vial siseh law tuchun ah thawngpang thar ummi vialte tuzan tuzan lei tu ah ruat ṭhan khawh kan zuam te hna lai. Up here atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cung lawmhnak tampi ka ngei. Kan YouTube channel zong subscribe tuah kan philh piak hlah ti kan nawl chih tu hna. Up here, God bless you all. Have fun, guys. See you evening.